Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны скъолаты абон азӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Махческы скъолайы ӕрмӕст иу рауагъдонӕн, бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы райдыдта ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани. Гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты Цӕгат Ирыстонӕй цал адӕймаджы балӕудзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм. Скъоладзаутӕ ӕппӕт республикӕйы архайынц президенты номӕй арӕзт ерысты. Уӕлахиздзаутӕ хъахъхъӕндзысты Ирыстоны кад Краснодары крайы. Чи нӕ кусы, уыцы пенсиисджытӕн сӕ фиддонтыл фыццӕгӕм июнӕй бафтдзӕн 10%. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин паддзахадон советы ӕмбырды. Ацы аз фыццӕгӕм январӕй пенситыл бафтыд аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ пенси уыдзӕн нудӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты фылдӕр. Фыццӕгӕм июнӕй ма сырӕздзӕн фӕцӕрынӕн ӕхцайы ӕппынкъаддӕры бӕрц. Уый дӕр индексацигонд ӕрцӕудзӕн 10%. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Эрудиты чи фӕхъӕстӕ, уыцы ӕхсӕз сывӕллоны уавӕры тыххӕй фехъусын кодтой сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны специалисттӕ. Сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Малиты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, чысыл пациенттӕ ныртӕккӕ сӕхи хорз ӕнкъарынц. Къуырийы дӕргъы сӕ фӕнд кӕнынц рафыссын. Продолжается терапия в плане антибактериальной терапии и регидратация, больше ничего. Диета, все остальное. Они уже не нуждаются в интенсивном каком-то лечении. Ну, на данный момент из шести осталось пятеро. Один уже выписан домой, тот, который поступал ребенок первым. Из оставшихся пяти на сегодняшнее утро однократно было, было повышение температуры до субфебрильных цифр у одного из детей, который поступал последним. То есть все с положительной динамикой. Куыд нӕ бӕстӕйы ӕппӕт скъолаты, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр абон азӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Иуӕндӕсӕм кълас фесты 3000 ахуырдзауы. Арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд загъта, афтӕмӕй цыфӕнды уавӕр дӕр адӕймаг хъуамӕ уа рӕстуд ӕмӕ йӕ хуыздӕр миниуджытӕ ма фесафа. Царды ӕрлӕууыдыстут уӕрӕх фӕндагыл ӕмӕ уӕхицӕй аразгӕ у уӕ фидӕн. Йемӕ уын бирӕ бантысӕд, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Рауагъдонтӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацӕуынц депутаттӕ, районы ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Сывӕллӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы бон алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ вӕййы зӕрдӕйы. Иуӕй-иутӕ сӕ цӕссыгтӕ дӕр нӕ бауромынц. Тагъд рӕстӕджы та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Бӕрӕгбонмӕ скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой кӕфтытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг номыртӕ. Ӕрымысыдысты скъолайы цардӕй цымыдисаг цаутӕ. Арфӕ сын кӕнынц сӕ бинонтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ республикӕйы разамынд. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы скъоладзаутӕн раарфӕ кодта вице-премьер Александр Реутов. Бӕрӕгбон куыд ацыд, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Се рмӕгмӕ бакӕсӕм. Ацы бон рауагъдонты зӕрдыл ӕрлӕууы сӕ ныййарджыты къухтыл хӕцгӕйӕ фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй куыд ӕрбахызтысты, уый. Ӕрхъуыды кӕнын сӕ фыццаг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, стӕй хынцинӕгтӕ кӕнгӕйӕ зӕрдӕ куыд ӕхсайдта. Абон иуылдӕр цин кӕнынц иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтыл. Арфӕ сын кӕнынц скъолайы фӕндӕгтӕ нырма разӕй кӕмӕн сты, уыцы сабитӕ дӕр. Это шаг во взрослую жизнь. Это очень важный день для меня. Это не совсем страшно, это просто ну, шаг в неизвестность, можно сказать, но все к лучшему. 11 азы цӕстыфӕныкъуылдау атахтысты, ӕмӕ ӕрмӕст фӕсивӕдӕн нӕ, фӕлӕ ныййарджытӕн дӕр. Абон цыма раст сӕхӕдӕг дӕр рауагъдонтӕ сты, афтӕ. Сӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ ахызтысты мингай хӕдзармӕ куыст ӕмӕ фӕлварӕны сӕрты. 85 раз Владикавказская школа номер 27 выпускает своих ребят. Это год юбилейный. Это юбилейные выпускники. В течение 11 лет Мы много вкладывали в наших детей, дали им хороший багаж знаний. Я надеюсь, что им не страшно будет. Фӕсивӕд арфӕйы ныхӕстӕ кӕнынц сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн. Уыдон абон царды уӕрӕх фӕндагмӕ ӕрвитынц сӕдӕ рауагъдонӕй фылдӕры. Чидӕр сӕ уыдзӕни юрист, кӕйдӕр дохтыр суӕвын фӕнды сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Уӕвгӕ, абон скъоладзаутӕ фылдӕр се ргом аздӕхтой информацион технологитӕм. Это очень волнительно, в то же время и спокойно. И с одной стороны это печально, а с другой стороны это радостно. И с одной стороны это итог, завершение, а с другой стороны это начало и продолжение. Поэтому буря эмоций, но в то же время какое-то умиротворение. Цӕгат Ирыстоны абон скъолайӕн хӕрзбон загътой 3000 рауагъдонӕй фылдӕр. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Географи, литературӕ ӕмӕ химийӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты райсом. Мӕйы фӕстӕ та фидарӕй зӕгъдзысты, се скъолайы хъӕлдзӕг азтӕ кӕй аивгъуыдтой, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн та арфӕ ракодта Алексей Мачнев. Республикӕйы парламенты сӕрдар йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбонӕй адӕймаджы зӕрдӕйы ӕхсызгон мысинӕгтӕ баззайы. Йӕ зӕрдӕ сын загъта, цӕмӕй сӕ дарддӕры фӕндаг уа лӕгъз, сӕ равзӕрст дӕсныйадӕй та сӕ бон райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнын куыд уа. Наши дети окончили школу, им предстоит большой жизненный путь. Сложный, но интересный, важный. Дорогие девочки, мальчики, будьте счастливы, будьте добрыми, чуткими, смелыми, отзывчивыми. Будьте такими, какими хотят видеть ваши папы и мамы. Счастья вам, удачи! И пусть над вами всегда будет чистое мирное небо. Помните свою школу, помните своих учителей. Ног цардмӕ фӕндарасты ныхӕстӕ ӕмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг азӕлдысты нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Сӕ рагондӕртӕй иу Махческы скъола. Абон ам фарӕстӕм къласы ахуырдзау Муриты Виктория уыд иунӕг рауагъдон. Куыд ӕй сбуц кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ай у, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕн ахуыр фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Скъоладзаутӕ вальс нӕ кафынц, кӕрӕдзийӕн лентытыл арфӕтӕ нӕ фыссынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ ӕгас скъолайы ис ӕрмӕст иу рауагъдон. Муриты Виктория партӕйы уӕлхъус фараст азы фӕбадт иунӕгӕй. Нӕу ын зонгӕ, ахуыргӕнӕг дзӕгъӕлдзырды тыххӕй скъоладзаутӕн уайдзӕф куы бакӕны, кӕнӕ фӕйнӕгмӕ уымӕй уӕлдай ӕндӕр кӕйдӕр куы рахонынц. Это класс биологии. У меня все уроки проходили здесь. А сидела где ты? Я вот сидела здесь, все уроки проходились тут. То есть на первой парте ты сидишь? Да. А вот расскажи, каково это, когда ты на первой парте единственный ученик, можешь ли каким-нибудь образом списать? Нет, к сожалению, нет. Одной плохо. Все сама учила? Да, все. Ахуыргӕнӕг никӕмӕн бары. Уроктӕ чызгӕн уыдысты бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, хӕдзармӕ хӕслӕвӕрдтӕй дӕр цух нӕ уыд. Викторияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы педагогмӕ дӕр дары хорз ахастдзинад. Зӕгъы бузныг се ппӕтӕн дӕр. Они все самые любимые, они не строгие. Я их всех люблю одинаково. Они очень хорошо относились ко мне эти все 9 лет. Я им очень благодарна. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи номӕй чызгӕн арфӕ кӕнынц ӕмӕ йын фӕдзӕхсынц, цӕмӕй фидӕны ӕнтыстджын уа. Смелей поднимайся по ступенькам жизни. Перенимай чужой опыт. Делись своим. Мы на протяжении этих долгих лет старались вложить в твое сердце самое лучшее. Весь наш педагогический коллектив. Махческы скъолайы ӕдӕппӕтӕй ис 14 ахуырдзауы. Сты алы хъӕутӕй, ахуыргӕнджытӕ та сты сыхаг хъӕутӕй. Ӕдӕппӕтӕй 13 педагогы. Скъолайы бӕстыхайӕн ис историон нысаниуӕг. Иннӕ аз ӕй фӕнд кӕнынц бындуронӕй рацаразын. В прошлом году школе исполнилось 125 лет. Это вообще была церковно-приходская школа, которую возглавил священник Лаврентий Церетели. Появилась начальная школа, и впоследствии построили вот это здание школы. Скъола цалдӕр фӕлтӕрӕн сси хи хӕдзары хуызӕн. Абон ын фӕстаг хӕрзбон зӕгъы Виктория. Фидӕнмӕ райдзаст цӕстӕй кӕсгӕйӕ, зӕрдыл ауайынц скъолаимӕ баст мысинӕгтӕ. Уый фӕдыл у чысыл ӕнкъардхуыз. Викторияйы фӕнды медицинон колледжмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Уыцы хъуыдытӕ ӕмӕ тырнындзинад йӕ зӕрдӕйы сӕвзӕрдысты ацы скъолайы. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг зынгсирвӕзтӕй тӕссаг афон ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой электрон тыхы ӕдасдзинады республикон штабы ӕмбырды. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ хъуамӕ ма сӕвзӕра. Алы аудиторийы дӕр сӕвӕрдзысты видеобастдзинады камерӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд техникӕ. Цӕмӕй электрон тыхдӕттӕг системӕйы куыст ма фӕкъуылымпы уа, уый тыххӕй фӕлварӕнты график Цӕгат Кавказ энергомӕ арвыстой. Зынгсирвӕзтӕй тӕссаг афон цы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ сӕвзӕры, уыдон аиварс кӕнынмӕ дӕр алцыдӕр у цӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Владимир Бутенко. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нысангонд ӕрцыдысты оперативон штабы уӕнгтӕ. Сбӕрӕг кодтой сӕрмагонд техникӕйы уавӕр дӕр. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ базилдзысты 195 хъармгӕнӕн куыстуатмӕ ӕмӕ 242 километры хӕтӕлтӕм. Я хотел особое внимание обратить главу администрации на то, что, как правило, если коммунальный сектор всегда подтягивается, последние годы нормально, относительно удовлетворительно готовит свои объекты к новому отопительному сезону, то за как бы отчетностью где-то отстает состояние многоквартирных жилых домов. И мы смотрели, анализировали представленные материалы, сколько денег, к примеру, заложено на это направление, на жилищное, подготовить жилфонд. Очень мало, очень мало. Поэтому здесь я бы хотел, чтобы и жилнадзор, и органы местного самоуправления очень надавили на то, чтобы управляющие компании за счет техобслуживания, деньги, дебиторка тоже там есть, ну, достойно подготовили свои многоквартирные дома. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты Цӕгат Ирыстонӕй балӕудзысты минмӕ ввахс адӕймаджы. Сӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕндзысты нӕ бӕстӕйы алы регионты. Дзӕуджыхъӕуӕй кадджын уавӕры куыд афӕндараст кодтой фыццаг къорд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы бон ӕнудӕс лӕппуйӕн сӕ зӕрдӕты арф ӕвӕрдӕй баззайдзӕн. Тагъд рӕстӕджы балӕудзысты Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты. Уалдзыгон сидтон кампани ахӕсдзӕн фынддӕсӕм июнмӕ. Республикӕйы ӕдӕппӕтӕй ӕфсадмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты минмӕ ввахс адӕймаджы. Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте, товарищ полковник! Алы ӕртыккаг лӕппу дӕр каст фӕцис уӕлдӕр ахуырадон уагдон. Дыууӕсӕдӕ лӕппуйӕ фылдӕр цӕттӕ кӕнынц ДОСААФ автомобилон скъолаты сӕрмагонд дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ. Уый фӕстӕ фӕткмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылды. Ӕфсады службӕ кӕддӕриддӕр нымад уыд ӕмӕ абон дӕр у алы лӕгӕн дӕр йӕ хӕсыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны куыст ссарынмӕ дӕр у пайда, къуылымпыдзинӕдтыл хъуамӕ ма ӕмбӕлой. Много что, ну, ответственность большая. Ӕфсӕддон къамисы уӕнгтӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ ӕдзух архайынц йӕхи службӕ кӕнынӕй иуварс чи ласы, уыдонимӕ дӕр. Ахсджиаг у бахъуыды кӕнын, фӕткхалджытӕ кӕй ӕййафдзысты ӕфхӕрд закъонмӕ гӕсгӕ. Если он служит, перед ним закрыты. Сегодня уже один из наших приглашенных авторитетных деятелей уже сказал, что если молодой человек не прослужит, будут закрыты многие двери. Двери и в силовые структуры. Солдат-срочник сегодня окружен вниманием государства со всех сторон. Первым делом, первым делом по прибытию в воинскую часть, самое первое, с чего начинается, это доведение норм довольствия, положенных военнослужащим по призыву. Это и вещевым имуществом они обеспечены здесь, в военном комиссариате. По прибытию им будет отдельное расположение, инструктаж, нормы питания, медицинское обеспечение. Ирыстонӕй сидтонтӕ службӕ кӕндзысты алыхуызон ӕфсӕддон къабӕзты. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи нысӕнттӕ. Научиться до самостоятельности, больше ответственности, мужественности. Бӕрнонӕй ӕххӕст кӕнынц коронавирусы ныхмӕ нысангонд мадзӕлттӕ дӕр. Военкоматы кусджытӕ се ппӕт дӕр скодтой вакцинӕ. Ног сидтонтӕ та ӕнӕмӕнг дӕттынц ПЦР-тесттӕ. Се нӕниздзинадмӕ бӕстон хъусдард цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Уалдзыгон сидтон кампанийы рӕстӕг нӕ бӕстӕ ӕдӕппӕтӕй ӕфсадмӕ ацӕудзӕн 135 минмӕ ввахс адӕймаджы. Калоты Дзерассӕ, Елизавета Кузько, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстон хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ систы Цӕгат Кавказы интеллектуалон ерысты архайджытӕ туризмы райрӕзты нысаниуӕгимӕ. Ацы аз хакатон ацыд Стъараполы. Математикон факультеты командӕйы уыд фондз адӕймаджы. Сӕ куыст баст уыд ацы къабаз Пятигорскы рапарахат кӕнынимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты бацархайдтой 100 студентӕй фылдӕр Цӕгат Кавказы федералон зылды 16 регионӕй. Адих сӕ кодтой дыууын цыппар къордыл. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проектӕй спайда кӕнӕн ис туризмы райрӕзтыл кусгӕйӕ. Здесь отрадно отметить тот факт, что ребята узнали вообще о проведении этого хакатона буквально за три дня, быстро сорганизовались, выехали, ну и взяли первое место. В прошлом году было намного проще, нежели в этом. В этот раз приехала со, всей, со всего Кавказа. Да, почти команда. Все регионы присутствовали. Да. Было всего три трека. Мы выбрали первый трек, связанный с Пятигорском. Разрабатывали около 2 дней. Ну, у нас была структура и план, поэтому у нас не было особо больших проблем с этим. И мы справились, как я считаю, лучше всех. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары схорзӕхджын кодтой скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы уӕлахиздзауты. Сӕйраг предметтӕй уӕлдай олимпиадӕйы архайджытӕ иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ равдыстой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ. Ацы аз муниципалон къӕпхӕны сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой 2000 скъоладзауӕй фылдӕр. Уыдонӕй регионалон къӕпхӕнмӕ рацыдысты 700-ӕй бӕрц. Уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Олимпиадӕйы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райста, уыдонӕн регионы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цӕугӕйӕ феххуыс уыдзысты. Республикон олимпиадӕ хицӕн кодта районы онӕй, уымӕй ӕмӕ фӕрстытӕ уыдысты зындӕр. Алы аз дӕр фӕархайын олимпиадӕйы. Дыккаг хатт дӕн уӕлахиздзау. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у абон ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ уӕлахиздзау кӕй дӕн, ууыл дӕр тынг цин кӕнын. Кадровый вопрос очень важен, и нам важно уже начиная с, наверное, даже с детского сада выявлять способности и потребности детей. Школа должна их развивать, создавать им условия и давать возможность детям проявить себя и попробовать на разных площадках. И для этого в республике проводятся очень масштабные и очень и много мероприятий. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой президенты номӕй арӕзт ерыстӕ. Архайынц скъоладзаутӕ ӕппӕт республикӕйы. Регионалон къӕпхӕнмӕ бахаудзысты хуыздӕртӕ. Хъаруджындӕр ӕмӕ арӕхстджындӕртӕ сӕ курдиат равдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Ӕвзонг спортсменты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын спортсментӕ фӕзуатыл ӕрӕмбырд сты президенты номӕй арӕзт спортивон хъӕзтыты регионалон этапы архайджытӕ. Ацы къӕпхӕны бацархайыны размӕ сӕ тыхтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бавзӕрстой. Рӕстӕг дзӕгъӕлы сафӕн нӕй, алы уысм дӕр ахсджиаг у. Мы перед соревнованиями готовились в школе, мы бегали, прыгали, подтягивались, отжимались. Мы с командой приехали сюда только побеждать. Командӕты тренертӕн сӕ зӕрдӕ фӕсивӕдӕй къаддӕр не хсайы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхи ацы бонмӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ цӕттӕ кодтой. Уый фӕрцы сӕ къухы бафтыд регионалон къӕпхӕны бацархайын. Алы командӕ дӕр йӕ зӕрдӕ дары ӕрмӕст уӕлахизыл. Наша команда сильна во всех дисциплинах. Они ловкие, быстрые и крепкие, и творческие, самое главное. Надеемся на успех детей. Желаю всем деткам победы. Ерысты архайджытӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц алыхуызон физикон фӕлварӕнты. Тыхджындӕр ӕмӕ фӕразондӕр чи разына, уый уыдзӕн уӕлахиздзау. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты сразӕнгард кӕнын ӕнӕниз цардыуагмӕ. Президенты спортивон хъӕзтытӕ фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдысты 12 азы размӕ Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Президентские состязания делятся класс команды, сельские команды и городские команды. Городских команд у нас четыре команды, они по 12 человек, то есть 6 мальчиков, 6 девочек. И сельские команды, три мальчика, три девочки. Их 6, 6 команд. И в школьном этапе участвовать обязаны все. То есть школа, вся школа с 5 по 11 класс и в муниципальном этапе. А потом бывает жеребьевка, чтобы возраст определить. И вот по жеребьевке выпал седьмой класс. Алкӕмӕн дӕр ис иу бӕллиц ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны бацархайын. Ӕрвылаз ацӕуы Уӕрӕсейы сывӕллӕтты зындгонд лагерьты. Ацы аз уыдзӕн Орленок-ы. Уым нӕ фӕсивӕды цӕрдӕгдӕртӕ бацархайдзысты Цӕгат Ирыстоны номӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.